Hello guys, welcome back to my channel. Ki kuri ase? Moi ki jane, aji la vlog te ki ki dikha wala ase, dikhai dibi. Etu replace kurise. First te enaka full thakise to. Hoi. Hoile bi etu ekta convenient thaka nai na. To etu nimite moi adha bhanga wala thali dise. So that moi ki ase, ini kiba kibi cheez hoile bi ini ena phelai na thali na. Etu ki chula wala? Etu rati te mosquito ahe. To etu cholabo. Etu ki ase, main to? Etu anda laga chamra ase de. Oh, yes. Etu anda laga. Moi bi etia jani ase. Etu bi anda laga chamra ase. Etu mochor kheda bole bishi kam ahe koi. To etu nimite etu security and then etu acha ati cholabo. Acha, acha, thik ase. Hoile mochor to ekta bi na dikhe. Nai, etia na dikhibo hoile bi, sabi ekta duita dukan na. Polai ase. Hoile bi aro etu ki kuribo? Etu rati te ekjon manu ahe, pothani koi na. Hoi. Bongsa khan ase, naam bi reveal kuri dibo. Thik ase. Bongsa khan ahe, taki log na, tham khabole na. Acha. Kitaba over hoi jai. Acha, thik ase. To aji la vlog.